Hakini ki kendiat tayo balalen nakijing sapriang state ukinyang jingpang COVID-19 hakaleng kari India buon negisamla pulie bat kibriyo ki batre bat pulie shabar ke Jylla kilawan paino shala ke jong ke Jylla. Kadai ruk kapor hakabaka sorkar kabatha ikinong shongshonong ban Tika banyada nauni ukinyang jingpang. Hendai ke jing kalami pat yakitu ki Wanphai na shabar ke Jylla hakabedai bat ke jing Tika. Tunginya kami yakani ka kubor. Naduk ki kendiat benai balala hakaleng kari India ke sorkar kalabatha ikinong shongshonong bakin ay ketika neg vaksin banyadan uknyang jingpang COVID-19. Hakabala sakiru ik jingmi kinong shongshonong ke Jylla kan thup ikito ki basausan senam sheneng. Hakabak sorkar ke Tika klem dan kam jingsiu kumju ikito ki balaj ay haki hospital baper kam tam kan ikinong ba shilong. Nalor kinong shongshonong ki badan bet yakane ke Jylla ki bala ay ke Tika hakabadan napdeng jongki ke barang ay tang shisien bat don pat ke beladab ai baru arsien. Hendrai ke jingkeli ke mipat na kebentar kitu ke benang Wanphai na sabar ke Jylla. Ha ke badan na pedeng jongki ruh ke beladab ai kene ketika sabar ke Jylla. Hendrai kidang dap tang ha ke kela ke beningkong. Mat ki kelam pat ai pat ya ke dos ke baar ke badai ban pendap kat kum kejing petha ke tenat kokot ke kia. Kani ketika ke dan arjaj ke we ke Covaxin bat ke we pat ke Covishield. Ke baki ai ha kene ke Jylla Meghalaya. Ka Jingeh mentah kalong ya kitu ke benang Wanphai na sabar ke Jylla. Keladap ai ketika ke benengkong da ke Covaxin. Kat bah mentala deki ku aban ai ya ke dos ke baar hakane ke Jylla omdon namar hangni 8 don kam da ke Covishield. Halor kani UPCN ulayu abenekran bat director ka tenat kakot kakya. Kanu ke vaksin ke bala ai ke balong accepted ke wei kalong larafi ada Covaxin sabar kamot ke immunity status kalong gacu mo pi ai Covishield ke immunity status kalong gacu tamatang gawai. Lada ka first dose VI da ka wai ka brand kamot da ka Covishield, second dose pep I with Covishield. Ta kamdum dan problem ya kata. Lada kidan problem ya kata kamot hakanu ka state ka badan ka Covaxin ngingi ai Covishield ni ka badan ko kin hable cita. Kamot asam ki ai Covaxin kin hable cita asam. Jongi ki wan phano na ka jing puli na ka kam ka jam. Ki wan chatik la da ai da Covaxin. Ni wan sini don da Covishield. Second dose kimla banai. Hapo asam hapo gohati ka don da Covaxin. Kita hablet naman ngimla ban mix sang ni ngitang si mix ni kan keluar lot kamdan ka option ni ngini pet ken ladang ngiyok ke vaksin la hadin habut ngiyok try Covaxin takamut ke first dose second dose kan debe de Covaxin tikitu gibla ai sabar Covaxin ngila la ban ai nang ni tamak kum kalong mentah ka de Covishield ngim ko ban mix kalong mentah ka Jylla ni kamdan Covaxin ngi kamendan de Covaxin kamdan mentah kini ki returnis tampat kamut mentah fidang ong mafi bagi ni returnis ki wada Covaxin dai kar ke klianga ngada ong bech ko asam kadon fin hablej tie de la ke bomla bring in pet por ngin dan biangin le